מיינע ליבע און טייערע פריינט, איר הערט אן אויטארישע פראגראם מיט ליבשאפט פון פאריז. ביים מיקראפאן איז מיכאל פעלזענבאום. אין פאריז בליט די ליבע און פליט הארץ צו הארץ, ליד צו ליד, און דער טרוים וויינט און לאכט יעדן טאג, יעדע נאכט. אין פאריז, פרילינג צייט, קומט צו פליען געשווינד און ס'צעטאנצט זיך דער ווינט אויף די דעכער אין טרוים, אין א נעסט אויפן בוים. אין פאריז, טאנצט דער ווינט אינעם פרילינג פאריז, אין דער לופט שארף און זיס, אין די פארקן און שענק, אויף די גראז אויף די בענק. מיינע ליבע און טייערע דאמען און הערן, חבר'טעס און חברים, חשוב'ע פריינט, יעדער איינער פון אונז האט כאטש איינמאל אין לעבן פרובירט, ווי מען זאגט, איבערדרייען דאס רעדל און אפנארן דעם גורל, און ניט געקוקט אויף דעם, אַז די שפּילן מיטן אייגענעם גורל זײַנען שטענדיק אַ מסוכּנע זאַך, יעדער איינער פֿון אונדז אין אַ געוויסער לאַגע האַלט, אַז אים וועט זיך יאָ אײַנגעבן צו באַזיגן זײַן אייגענעם גורל און אויפֿבויען דאָס לעבן לויט זײַן געוואונטשענעם סצענאַר. ס'קען זײַן, אַז עמעצן האָט זיך טאַקע יאָ איינגעגעבן צו פארפירן זייער אייגענעם גורל, נאר איך האב וועגן אזעלכע פאלן קיינמאל נישט געהערט, און טאקע ווי א לעבעדיגע אילוסטראציע פון אזא פון פאראויס פארשפילטער שלאכט, שלאכט מיטן גורל, ברענג איך דאס פארלעצטע קאפיטל פון יאן לאזאר'ס לעבנס באשרייבונג. וואס וועט זיין ווייטער ווייס איך נישט, נאר די אנשטרענגונג פונעם סוזשעט, אזוי פיל איך, וועט אונז באגלייטן ביזן לעצטן ווארט פון דער מעשה. יאן לאזאר און משה דוד קעניגסבערג. כ'האָב גערעדט צו רינה, כ'האָב געקושט אירע הענט און צעבלוטיקטע ליפּן, אָבער זי האָט מיך נישט געהערט און ניט געפֿילט. זי איז געווען אין אַ טיפֿן קינסטלעכן שלאָף. מײַן צוריקפֿלי קיין לוקסעמבורג איז געווען אַ פּײַנלעכער. ביי יעדן טראנזיט אפשטעל בין איך געלאפן צום דאקטאר, דערקלערט אים מיין סיטואציע, דערלאנגט אים די פאפירן פון דער פיליפינער פאליציי, און באקומען א נייע פארציע פילן. ס'איז געקומען צו א טרויעריגער מעשה, בין געווארן אפהענגיק פון סמים. אויפן פליפעלד אין לוקסעמבורג האט אויף מיר געווארט אן אמבולאנס און מען האט מיך גלייך אוועק געפירט אין שפיטאל. דארט בין איך אפגעלעגן א חודש צייט, ס'האט גארנישט געהאלפן, כ'בין געבליבן קראנק. דעם גאנצן חודש נאך מיין צוריקקומען פון די פיליפינען האב איך געהאט צו טאן מיט די זיכערקייט אמטן פון פארשיידענע לענדער, אבער זיי אלע האבן זייער גיך פארשטאנען אז איך בין ניט זייער קליענט, און אלץ וואס איך האב געקענט זיי דערציילן איז זיי געווען ניט אינטערעסאנט. נאר דאס צעטל וועלכן מאנסור האט איבערגעגעבן פאר רינה, און איך האב עס פארגעסן איר איבערצוגעבן, דווקא דאס צעטל האט ארויסגערופן א שטיקל אינטערעס, אבער דארט איז געשטאנען נאר איין ווארט, און דווקא אויף העברעיש, שלום. וואס מיר שלום? ווער מיר שלום? אבער כ'האב איבערגעלאזט דאס צעטל ביי זיך ווי א קמיע. דאס שווערסטע האט אויף מיר געווארט אין דער פאכשול. כ'האב זייער געוואלט ארבעטן און כ'האב אנגעהויבן ארבעטן אבער ס'איז ניט געגאנגען. בשום אופן נישט געגאנגען. כ'האב געמוטשעט זיך אליין און אנדערע. דער גוף האט געפאדערט הייצונג, מעטאדאן און אויסארבעט. מיינע בעלי-בתים האבן מיר אויסגעצאלט א קאמפענסאציע פאר א האלב יאר און אנולירט אונזער קאנטראקט. כ'האב ניט געוואלט, אבער געמוזט זיך אומקערן אהיים קיין ישראל. איך הייס משה דוד קעניגסבערג. פריער האב איך געהייסן יאן לאזאר. בין 67 יאר אלט. געבוירן געווארן אין פאנסקי דופע. אויפגעוואקסן אין סקעלניק, עולה געווען קיין ישראל, געארבעט און געלעבט אומעטום. האב געהאט צוויי ווייבער, אבער איצט בין איך ניט קיין חתונה געהאטער, בין געווען א רעקלאמע מייסטער, נאכדעם א קוטוריע, כ'האב געהאט דערפאלג, כבוד, געלט, ליבעס, פריינט, אלץ! היינט בין איך אן אינוואליד, א קאליקע, א נארקאמאן, א חורבה. איך קען ניט לעבן און איך האב ניט קיין כח צו לעבן. מיין לעבן איז פארביי, מיין הארץ איז געבליבן שטיין, מיין גוף לעבט פון א פארציע מעטאדאן צו א פארציע מעטאדאן. די אלע דיבורים וועגן גוטע דאקטוירים און מיין גרויסן מוטיגן רצון, רצון צו באפרייען זיך פון די סמים איז דאך ניט מער ווי א באבע מעשה, ניט געשטויגן, נישט געפלויגן. כ'האב אויפגעהערט צו ארבעטן, און אפילו צו טרוימען וועגן עפעס אן ארבעט. די הענט און דער קאפ האבן מיר געציטערט, ס'איז געווען שווער צו עסן און טרינקען, כ'האב אויפגעהערט זיך באדן, גאלן און שערן, און סוף כל סוף בין געווארן פאכאזשע אויף א פארוואגלטן הונט. פון צייט צו צייט פלעג איך עפענען מיין קאמפיוטער און אריינקלאפן אפאר נייע לידער, אפילו ניט קיין לידער, נאר מיינע האלוצינאציעס, מיינע חלומות וועגן מארקיטע. די געפילן צו מארקיטע זיינען געווען דאס איינציגע וואס האט געזאגט עדות אז איך בין נאך ניט אינגאנצע ניט אינגאנצן משוגע און טויט. אויפן וועג שטייט א בוים, שטייט ער איינגעבויגן, אלע פייגל פונעם בוים זענען זיך צעפלויגן, דריי קיין מזרח, דריי קיין מערב, און די רעשט קיין דרום, און דעם בוים געלאזט אליין הפקר פארן שטורעם. זאָג איך צו מײַנע מאַמען, הער, זאָלסטו מיך נאָר ניט שטערן, װעל איך, מאַמע, זאָל סײַ-װי באַלד אַ פֿױגל װערן. איך װעל זיצן אױפֿן בױם און װעל אים פֿאַרװיגן איבערן װינטער מיט אַ טרײסט, מיט אַ שײנעם ניגון. טאַרי, טאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַם. איי, טאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַם. זאָגט די מאַמע, ניטע קינד, און זי וויינט מיט טרערן, וועסט חלילה אויפֿן בוים מיר פֿאַרפֿרוירן ווערן. זאָג איך, מאַמע, ס'איז אַ שאָד דײַנע שיינע אויגן, און איידער וואָס און איידער ווען בין איך מיר אַ פֿויגל. זאָגט די מאַמע, איציק קרוין, זע, אום גאָטעס ווילן, נעם זיך מיט אַ שאַליקל, וועסט זיך דאָך פֿאַרקילן. די קאַלאָשן טו זיך אָפּ, ס'גייט אַ שאַרפֿער ווינטער, און די קוטשמע נעם אויך מיט, וויי איז מיר און ווינד מיר. איי, טאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַם. איי, טאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַם. און דעם ווינטער לייבל נעם, טו עס אָן, דו שוטה. אויב דו ווילסט נישט זיין קיין גאַסט צווישן אַלע טויטע, האָב דיך פֿליגל, ס'איז מיר שווער. צו פיל, צו פיל זאַכן האָט די מאַמע אָנגעטאָן דעם פייגעלע דעם שוואַכן. קוק איך טרויעריק אַריין אין מיין מאַמעס אויגן, האָט איר ליבשאַפֿט נישט געלאָזט ווערן מיר אַ פֿויגל. אויפֿן וועג שטייט אַ בוים, שטייט ער אײַנגעבויגן. אַלע פֿייגל פֿונעם בוים זענען זיך צעפֿלויגן. איי, טאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַם. איי, טאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַרי, טאַרי, דאַרי, דאַם. כ'האָב הײַנט בײַנאַכט געזען דיך אין מײַן חלום. דו ביסט געזעסן אויפֿן טראָן, געקליידט אין זײַד און סאַמעט און בראָקאַט, אַ מלכּה פֿון די האַרצבערג און שטורעם-טײַכלעך. דו ביסט געזעסן און געשוויגן אויף עפּעס וואָס געוואַרט, און דאָ, אין מיטן פֿון מײַן חלום, עס האָט אַראָפּגענידערט פֿונעם הימל אַ ריזן-פֿויגל מיט בלויע אויגן, און אָן אַרויסברענגען אַ וואָרט, האָט ער אַרויפֿגעלייגט דיר אויפֿן קאָפּ אַ קרוין, געשמידט פֿון הימל-גאָלד, באַזעצט מיט קליינע קרישטאָל-פֿייגלען, באַשאָטן מיט בריליאַנטן און סמאַראַגדן. דו ביסט געזעסן אויפֿן הויכן טראָן, צעטומלט, מיט ציטערדיקע ליפּן, און ניט געוווּסט, אַז פֿון הײַנט אָן ביסטו געוואָרן די מלכּה פֿון דער נאַכט און דער לבֿנה. כ'האָב הײַנט בײַ נאַכט. געזען דיך אין מיין חלום, דו ביסט געזעסן אויפן טראן, געקליידט אין זייד און סאמעט און בראקאט. כ'האב אויפגעהערט צו קאנטאקטירן מיט מיינע געוועזענע פריינט און באקאנטע, ניט געענטפערט אויף קיין טעלעפאנען און. בליץ בריוו, נאר איינמאל האב איך געענטפערט אויפן בריוו פון מיין געוועזענעם סטודענט ענדי, און געווען ממש פאר'חידוש'ט ווען ער איז פלוצים געקומען קיין אשדוד מיך מבקר זיין, דעם אמת געזאגט ניט אזוי מיך מבקר זיין ווי צו בעטן מיין הילף, כ'האב אים ניט אפגעזאגט. און די דריי טעג ווען איך האב געארבעט מיט ענדי איבער זיין ערשטער זשילעטן קאלעקציע, די דאזיגע דריי טעג זיינען געווען די ערשטע און די לעצטע ווען איך האב כמעט פארגעסן אז איך בין קראנק. ענדי איז אוועק געפארן, די מכה איז געבליבן. איך קען ניט זאגן אז כ'האב גארנישט געטון, אז כ'האב ניט געקעמפט, אז כ'בין געזעסן מיט פארלייגטע הענט, ניין. כ'בין געלאפן פון א דאקטער צו א דאקטער, אויסגעפרואווט אויף זיך אלע נייע מעדיצינישע און שארלאטאנישע שיטות. אומזיסט. ס'האט נישט געהאלפן. צום סוף דער פרשה האב איך זיך געפונען אין א קליין קרייזל מענטשן, קראנקע און זייער קראנקע, וועלכע האבן געזוכט הילף און ישועה אין תורה קבלה. אונזער רבי ר' שימעלע איז געווען ממש א צדיק, א מלאך, א מתנה פון גאט. שטאמען האט ער געשטאמט אזוי ווי איך פון גאליציע, און רעדן האט ער גערעדט נאר אידיש, געלערנט מיט אונז נאר אויף אשכנזיש, מודה אני, ברוך אתה און ישועה. און איצט פארשטייט איר שוין פון וואנענט קומט עס צו מיר א שטיקל אזא שיין אידיש, הא? ר' שימעלע האט געארבעט מיט מיין נשמה טאג און נאכט, כ'האב פארלוירן די צאל פון תיקונים, פאסטן, עליות, ירידות און ווידער עליות, סוף כל סוף האב איך באקומען א נייעם נאמען, משה דוד קעניגסבערג. נאר גוטע בשורות, מיינע ליבע און טייערע פריינט, ביז מארגן, מיט ליבשאפט פון פאריז. פּאַריז בליט די ליבע און פֿליט האַרץ צו האַרץ, ליד צו ליד, און דער טרוים וויינט און לאַכט יעדן טאָג, יעדע נאַכט. אין פּאַריז, פֿרילינג-צײַט, קומט צו פֿליִען געשווינד אונדז צעטאַן זיך דער ווינט אויף די דעכער אין טרוים, אין אַ נעסט אויפֿן בוים. אין פּאַריז טאַנצט דער ווינט אינעם פֿרילינג פּאַריז, אין דער לופֿט שאַרף און זיס, אין די פּאַרקן און שענק, אויף די גראָז, אויף די בענק. אין פּאַריז. און די זון קוקט מיט שמייכל אַרײַן אין אַ גלעזעלע ווײַן און צעשפּילט זיך און טאַנצט אויף די געסלעך אין גלאַנץ פֿון פּאַריז. אַ שפּאַציר האַנט אין האַנט און די הערצער בײַנאַנד און געבליבן ער איז אַלץ דער זעלבער פּאַריז. אין קאַפֿע אויפֿן באַרג מאָנפּאַרנאַס גלײַך. איר האט הערשט געהערט אן אריגינעלע פראגראם פון ראדיא אידיש פארטוס. איר קענט געפינען די פריערדיגע אוידיציעס און אנדערע פראגראמען פון אונזער ראדיא אויף פאדקעסט. קלאפט נאר ראדיא אידיש פארטוס אינעם זוך-פענסטער פון אייער פאדקעסט באזארגער און איר וועט זען אלע בנמצא אוידיציעס. יידיש פארטוס איז אן אומאפהענגיקע קולטורעלע ארגאניזאציע וואס רעכנט זיך נאר אויף דער שטיצע פון אירע מיטגלידער און נדבנים. איר קענט אויך העלפן פארשפרייטן אונזער קולטור. גייט איבער צו אונזער וועב-ארט www. אידיש פאר דאט ארג. Www yiddlshpourtous דאט ארג. דארט וועט איר זען ווי אזוי דאס טון און אסאך צו לייענען. האט הנאה.